Baadiŋolu, ali bee le ɲaa be a la teŋ, n felenti m be ali ye ɲaamiŋ na kudaŋ ne. Malaŋ Jaloo le be tuluŋ kaŋ baawo, m bee ye a loŋ ko His Excellency Lawyer Ousainou Darboe bi naa kaŋ ne. A be siloo kaŋ naŋ, a bi naa la ɲaamiŋ na kudaŋ woto, m be ali ye ɲaamiŋ na le, m be ɲaamiŋ na kudaŋ ne, ɲaamiŋ na kudaŋ. Malaŋ Jaloo le be tuluŋ kaŋ, ali bee be UDP TV and Media le foloo kaŋ teŋ, ali niŋ ali baadiŋmaa Jaara Fayinke. M be ali ye ɲaamiŋ na kudaŋ ne, Malaŋ Jaloo wo le be tuluŋ kaŋ ali ye, before the arrival of His Excellency Lawyer Ousainou Darboe. So, m be ali ye ɲaamiŋ na kudaŋ ne teŋ. Ɲiŋ ne mu Malaŋ Jaloo ti, the famous Malaŋ Jaloo. Baadiŋolu, m be ali ye ɲaamiŋ na kudaŋ ne, bii ŋa a loŋ ko His Excellency Lawyer Ousainou Darboe wo le bi naa kaŋ ɲaamiŋ na kudaŋ. Niŋ a la entourage, baawo m be too le kono, woto, ntelu keta moo le ti miŋ ye a loŋ n futata ɲaamiŋ na kudaŋ before entourage be futa la naŋ. So, m be ali ye ɲaamiŋ na kudaŋ ne teŋ. Ɲiŋ ne mu Malaŋ Jaloo ti. Malaŋ Jaloo, the famous Malaŋ Jaloo. Daala Jaloo le mu a ti. buŋo soto sa, ali ye buŋo soto, ali maŋ a fonti. Ali la motoo be daamiŋ, wo ɲaama. Bii wo kay, ɲiŋ fansi buŋo le, m bi taa jari ɲiŋ. M maŋ lafi feŋ feŋ na de. Baadiŋolu, m be ali ɲaameŋ na kudaŋ ne, ko n ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, His Excellency Lawyer Ousainou Darboe be siloo kaŋ, a bi naa ka a felenti. A futata naŋ ne, kudankoolu fintita ka taa bentundiroo la. Doolu be meeting ground to, wolu le be tuluŋ na teŋ niŋ Maalaŋ Jaloo. Woto ali bee la ɲaaɲaa je ɲoo la. His Excellency Lawyer Ousainou Darboe felenti, a niŋ a la entourage, i be siloo kaŋ ka naa naŋ ka futa naŋ. I taata i beŋ tuŋ. Bari m be ground o ɲiŋ to jee, meeting be ke la daameŋ bituŋ, Maalaŋ Jaloo, wo niŋ moo kotoŋolu be tuluŋ ke kaŋ jee. Isaac bi jaŋ. A be siiriŋ jana. Aniŋ Ramu Sabally, Ramu Sabally.